ताबिरिबा अमदि येंबिरिबु खुदिमकपु हेमचंद्र सोइबमना तरामना ओक्चबगा लोइनना नोलुकना खुरुमजरी नुमित्तुगी अकीबा हारिबा वारी असिगी अहुम सुबु सरुक मियामदु कुदोल तमजरी वारी असिबु इबिरकपि रोनीबला ओक्रम रोहित का सूरज कसु संजनाबु असुम थीबा लाकपदा सूरजना ममाय लैदुना येंगलकपदा लापतकना संग अमा लैरिबदु उरै सूरजना आदेशु उब्रा सूरजना संग अदुदा मखुत तिल्ली रोहितसु सूरजना मखुत तिल्लिबा अदुदा येंगलुबदा संग मचा अमा मै मुसी मुसी थांदुना लैरिबदु उरै वांगांगनदना मखुत साइन तौनदुना फोनगी फ्लाश तु थांदुना मखोंदु तपना तपना थांदुना लाकली मखोय अनिदु मखाददि हन्ना येंगदे संगदु तमना ममित्तु तमले संगदु यौगदबा खरा वाटलिङैदा रोहित असुम चलम्बदगी मखोंदु करिगुम्बा अमदु नेसिलवे रोहितसु उचेत ओइरमनेना हन्ना येंगलुदना मखोंग अमदु मुक थांगलकपदा खरा तोंखतपा मपा ओइरमबदुना रोहित लौसिलगा उप्पगा तुई सूरजना रोहित तुखिबा अदुदा चंगसिलकलगा हुगतपि रोहित मखुतु उसा अकंबा अमा तारमबदुदा हाइफेट खरा खेतली सूरजना भाई सोप्रा फजना येंगलगा चकेदि रोहितना आइदि मखादा येंगलुद्रबा अदुनाने असी हायरगा लेखोटलकलगा माना पल्लगा तुरिबदु करी पोटनो हाइदुना फ्लाश तु काप्सिललुबा मतमददि नुपी अमा तादुना लेरंबा अदुदा रोहित सूरज खंगप्रेक खंगलदुना लेपलिम लिबा मफम अदुदगी मनिंगदा खोंफम अनि ओम हल्ली सूरजना कीना चंगसिलगा मैदु अमु कापतुना ममाय मपादा येंगलुबदा संजना ओइरंबा अदुदा अमुका हेना ngakre सूरजना भाई सिदि संजना ने रोहित तु मनाक चंगसिनदुना येंगलुबदा संजना ओइरंबदुदा अनिदु येंगनदुना रोहितना संजना पंखटलगा थांगदुना थुना लाई सोमदसु संजनाबु फंगद्रिबा चाटला कदा यौख्रबगे खंदुना मची फमदुना ngainari mayam ngainari बमरकतुदा अंजलिदु करी निंगसिंगलक्लबनो खंगदे फुक हौगतुना मपानदा थोखी mayamदसु अंजलिना थोक्लिबदु चुमना सुरसोय हलकलब्रा हाइदुना येंगबो थोक्लिबोय खंदुना थौसारुदे लांगलेंदु असुम नोंथदुना फमलंबदगी मसादा करिगुम्बा अमा तोरपगुम ममायदु फट हाइगलक्तुना ममित्तु चेचेट उइसिलगा ngang हौरई थोइबी लांगलेंगी हेक नाकंदा फमलिबनी खरगा किगनबा ngसाइगी थौदोक्तुगा हौजिक लांगलेन तौरक्लिदुगा थोइबीदी मसादु कैनोमा तौकलकले mayamदसु लांगलेन ngangbदु तारदुना लांगलेनदा पुन्ना येंगलै खरमदि ngakna येंगली लांगलेनगी मनाक्ता पुलप चेनसिनरक्तुना शंकरना लांगलेनसे ताब्रो लांगलेन करिमता खुमलक्ते अदुमक ngangduna लैरि इसिंग लरुरगा इसिंग अमुक थाई अदु फावबा हनबा लैते लांगलेन मचिनदु क्रक क्रक चिगलै मचिनदु मखोल थोक्तना मुरुम सोनबा हौरई mayamदसु करी तौगदोइनो खनबदा पाखतपना सुलोइनारे संजना थीबा चटखिबा अनिदसु हलक्ते संजनाना कमदौरिबा लांगलेना मो मखोय mayam करी तौगनी खंगद्रे लांगलेनदु ngangलंबदगी तुमिन चपलेखि ममित्तुदी अदुमक उइसिनदुना लुक्थरगा लै mayamदसु करी तौरकदगी खल्लदुना लांगलेनदा येंगदुना तुमिन लै नखोय मफमसि थादोक्लरोइद्रा mayamदु लांगलेनगी खोंजेलदु ताबदा लांगलेनदा मुन्ना येंगलंबदगी मनिंग हनहनदुना फनयाम सांगना लापथोकनखि करिगिनो नंगना अखोयदा अवाबा पीरिबा अखोयना नंगोंदा करी अकाइबा तौख्रबगे नखोयना अइंगोंदा अकाइबा तौबा हाइबबु अइगी युम असिदा लैबगिनि अइगी युम असिदा कनानासु लैबा यारोय नखोय अइना हारिबसि इंद्रबदि अइना नखोयबु अमता हिंगना थारोय mayamदुदि अमगा लांगलेनदा मुक येंग मखोय मसेल मुक येंगनादुना ngakli लांगलेन मसागी खोंजेलदा अमुक ngangi aduga khonjal ani thokna tabada yamna ki hangoirab khonjal mu nganglakpaduda mayamdu ngakpaga ki baga punsinkhre haibiu na ki kari penda balai bugino aikhoibu mafam asida changsafam piningdriba changjafam asi haiduna kanna nokli aigi penda ba nakhoi mafam asi thuna chatkibana nakhoi afabu oigani kariguma pungfam asigi matungdagi aina nakhoibu lemna kak tharo langlen masadu phamlambadagi longthoktuna makhada sapu kanna haithaki mayamdusu changchinduna langlenbu amuk laikatnari hojik langlena haikribasing adubu karino masibu oithokfa yabra makhoi wa maset amata ngangnade thoibina sum yengthorakpada anjali thokibdu changlaklavoi khallubani adubu hojik phawba hanjilaktabduda thoibina sanathoi anjali changlaktribo mayamdusu koina yengli anjali yawbu udabduda sanathoi naina kainone ngasai da changlaktribo aidi changlakhraboi ninglure langlena phiba matawrakpududa aisu anjali ki bhab oirudre
mayamdu amamuk thi khangda amamuk gyan mangsilak tawsilakpaduda gyan pulap mangle tanjaduda Rohit ka Suraj ka su Sanjana bu thangduna imung tamna changsilai mayamdu Sanjana gi fibamdu ubda amuk hena pakatkre monana Suraj kaino tawri sibo kamai tawrino sibo Surajna aikoi su khangde gyan tadre Rohit ibani na mabu thiba sumlakda Surajna Sanjana ga thengnarakpa leiramba mafum kamaina thengnarakpanodo wari pumbaliram monana peri peri Anjali su thokibdagi hanjilaktre Monagi wahidu tabda Rohit makhut na marai bukta paiduna phamthaki Monana Rohit amasung Surajta langlena tawkiba haikibasing adusu loina tambi Rohit Monagi paudu tabda langlena hipliba adomda chensilai Sanjana dusu mayamna gyan laknabu hotnari langlendi ningai dan tumli Rohit na changsilaktuna langlenbu nungsina mamaida nanbiduna mapi ira chenna wahai amata su haibu ngamdana yengjai langlen nangna tawri pasibu karino ai khangba ngamdre aikoina kanada kari lalubgino asumna tawri prisibu somda Sanjana su gyan kharaga lakladuna wari sanari mayam juju tongnabduda Rohit su langlenbu ningthina paijuptu semlamlaga thoklai Surajna kamdawribno hayo matau karamna nang mafumduda leiramlibno Sanjana na aisu khangde matau karamna mafumduda leiramlibno haiba nakoina sak chanarasi haina korakpududa ai Anjaliga chakhum phawba changminare aduda Monana tungdagi ngaikho mapanda amta thoklusi ai phone se mai yaudre battery extra du gari da yahore harpududa ai chak toklaga lawrusi haibda da mana yare itanto ina chatsarage hairaga chatke tawduda ai su hoi lawrusi hairaga thokminare ibani wari sum sanaraga lai ai su wari duda bhab oidadana gari gi manakta chatlibani haibu kaurre aikoina laklibadu aikoigi laifamduga kharadi lapnare ai su wari sum sarambadagi kumak train yenglubda monadi leramdre aisu hojikta bhab tare aikoina chatlibdo gari gi manakni aduga hojik aina lerisina kadaida monana kadom chakrab lambi su kadaida no haiba ai khanglamde manga mambane asum lakbda laptakna sang ama leibudu uraduna sangdugi manak tamna lakbda asumna mana mangoda thokhibsing tu tamlami monana karino da aidi nangoda kemta su haide chak chabagi phamlibdo aina ihan halamni karino ne nangna haidubo oiba yabro Surajna hoine monadi hek changlakpudagi adum phamlabani nangna haridubu marak thatladuna Rohitna mafamse karino kharadi leire aikoi mafamsi kuina leitharabdi afabu oigani thajadre hojik Anjali na karomda chakriba aikoi thidabasu yaroi adubu mafam asi thunani thadoknabu tawsi thoibi kapladuna karino haridubo numirang sidabu aikoibu kadaida chatoino Anjali duna karomda langlen su gyan laktri mana hairamliba mayamduga aikoi hojik kaidagudoino Rohitna aikoi gari manungda hana loina leinarsi aduga mi ani mana Anjali bu thiba chatlo Shankar su hoiba yare adumaina tawrasi langlen se gyan tadribanina thangaga purasi mayam pochai khaise painaro asumna gari manungda leirusi hainaraduna pochai loisinaduna thongnarakadau kanda yumdugi ka amadagi nupi ama kappagi makol tarai mayamdu chatke tawrambadagi chap leptuna amaga yengnaduna tumin leinai langlen di gyan taba natte Rohitna pamdana puraklibani monana kina tapna harai asi Anjaligi khonjel manro manadu tumin lekhi taraklibu khonjel adugi manak tamna sanathoi makhong tapna thangduna changsilli kaadu yauraduna thongi panado hangge tawbuda mathanto ina hangdokjari sanathoi mayam leiba aduda amuk yenglai thongromda amuk yenglubda thongi panada pari khut adu ka manungdagi maina chakiba makhut karum tawba musin muba amana tap paraga chingsinki mayamdusu sanathoi chingsinkiba aduda Suraj pairamliba khawdu makhada thadaramlaga tunamak chensilli adubu thong adu khangting tingjinkibna hali thong adu hangnaba kanna honarai Sanjana su thong aduda munna yengluba matamda thong adugi mathakki matek ama kaikiba aduda makhu karum tawba amana thingkalakpaduda ubda Sanjana di amuka hena angakpa pokre Sanjana tawriba mataw aduda mana ukiba saktam adu ningsinglaktuna kanna laurai Rohit su langlenbu mafam chana makhada thamlamlaga Sanjana gi manakta chensilai Sanjana su lauramlaga makhada phamthaki Rohitna kaidorage se gyan amta tawo karino ngasi tawribu mataw asibo Suraj su thong adu nangkhaiba ngamdabadagi Rohit ki manakta changsilai Surajna bhai aikoi huji kari tawgani aikoi mafam asi thuna thado hobnadi aikoi gi laibu fafu oigani natrabadi aikoi loina khudong thiba soidana nanglani
Rohit mapi ira cheladuna mafam si thadokpa haibdu araibani hojik makhoi anina thiba khangdribase mafam asi aikoina hana khangbasu natte kadai da kari toromgani haiba aikoi su khangba natte uwana isong songba mafam sidabu aikoina mafam makhoi anibu kadai da thirgudawribna khanghaudana yamna kanna nokpagi khonjat ama tarakli makhoi wari sanarambadagi mamai singdu leituna yenglai ngasai thong adudagi tabada hainadrab khonjal amana yamna hauna noklai hojikti nakhoi amata hanba ngamlaroi asi haiduna yamna kanna nokli harakliba wadu tabda mayamdu hanadagi mipainaramaga amuka hena mipaiba hengalai Sankar langlena hiplibududa sanglibani langlen mamit usinna longna tapna hogalai Sankar di adu phabu ubanate asomda lawraklibudu tabda langlen du hogatladuna mapangi thongjin mayada leppagalai khanghaudana langlena harai aigi tung illau mayamdu amuk mapangi thongjinduda muk yenglakpada langlen lepplaga leiramba aduda ngasai langlena hiphobu mafam aduda muk yengi mayamdu di ngakpadagi amuka hena ngakre Sankar du wakhal khalai hojikta aigi nakta hiphoba mana matau karamna sida thongjin maya sida yoram lebano mayamdu wangang na de tuminna langlen ki manak tamna changsilai langlen su makhoi lakpa hobudagi masu makhongdu thangduna sumang yoksilakpada yum adugi awanglomda chumchum chatle langlen mamit adumak uisinduna chatlibani makhoi su langlen gi matungda inaraklibudo kisuki lao haibudugi maram su khangning uwa isong songbududa mamitu nakana kina yengduna chatnari matamdu ahing nongyai oiba matamni makhoina langlen gi matung asung inaraklibudu mamangdadi yenglude langlen da yenglagani laklibusingdu sanjana di mafamdu haifet ukrabagum taurai sanjana mafamdu ningsing lakle magna ngasai chatluba mafam thengnakiba akiba kyadu khangning ningsing lai karigumba amasu ningsing laktuna sanjana langlen chatlibudugi mamangda mamitu suktuna yengi ure hojikti mahagna ukiba sangdu sanjana chatlambadagi chap lepi Sankar sanjana na chap lekhibududa yenglai sanjana mamitu mamangda laukthokduna angakpa amaga loinana yengbududa Sankar su yenglai sang ama leiribudu ubuda sanjana da amuk yeng langlen da amuk yeng sangduda amuk yeng Sankarna roiki khudangduda tap paiduna Sankarna bai amda ngaikho roichu Sankarna ngaikho haibududa Sankar da yenglai Sankar di mamangi sangduda yengduna leiribani Sankarna mamangda mamit langthokai yengbududa Rohit su karino yenglubududa Rohit su ingakai Rohitna masidi ngasai lehu sangdune Rohit ki waduda Sankar Rohit ta yenglai Sankarna kaino nang haiduna Rohitna asi sangse ngasai sanjana thiba chapada lehubane Sankarna adudi sanjana Rohit ka Sankar ga sanjana lefobu maikairomda yenglubudadi kana amata leiramdre langlen suras thoibi sanjana mona makhoi mangadu mafam aduda leiramdre Sankar Rohit angakpa hengalai kibudi thoina faurubu natte hojikta punna lakminarambadu amata leiramdabuda aduki matik ngakpagini Sankarna bhai sang asigi manakta soidana leirambasu yai lao asida yenglusi Rohitna hoi maduna farane asumna Sankar ga Rohit ka sangdu tamna tabli lai sangdu yorakadorop kanda sangdu gi manungda maingal musi ngaliba aduda nupi amagi sabalda leplaga karigumba khara tawbugum urami Sankar Rohit haifet yengnaraga karisu hainadana thongdu tamna changsilakpa matamdadi thongdu mapalda londuna leirami mabani yengnaduna ngahak thongda muk yengduna lei Sankarna thong adu tapna hangthei thongdu hangdoklubudati ngasai mapaldagi maingan ukibdu manung sanglakpa matamdadi mamlami Rohit phone gi flash tu thanduna akoibda changduna yengba horei mapaldadi sangdu pikna urabasu manungdadi sangdo khara adum chawrami sang adu ka ani thokna lei ahanba changbagi dudi leiramliba table chokri singdu maina sakibagi mawongum tawi Rohitna asum mathang kari leibagi haina yenglubuda mi amagi sabal manba ama ka amadagi thong mapada leppa urami mapaldagi sangdu pikna urabasu manungdadi sangdu khara adum chawrami sang adu ka ani thokna lei ahanba changbagi dudi leiramliba table chokri singdu maina sakibagi mawongum tawi Rohitna asum mathang kari leibagi haina yenglubuda mi amagi sabal manba ama ka amadagi thong mapada leppa urami Rohitna Sankar da makhutuna asida haibugum tawraga onthorakpada hojiki mami adu leiramdre Rohitna prap chensinduna thong manaktuta yengi Sankar su uhoudrabanina
Rohit ki mataudu yengduna masu changlai. Rohit thawai chaktuna thongduda khutumna thilli. Rohit na khutum thinba aduda sang adugi akoibda makhol thokna ngangladuna akanba nungsit silaklami. Sankar Rohit pakatladuna thong amadu hangdoklaga ka adugi manungda chensilli. Ka adu hek yaubaga nungsit adu chap lekhi. Rohit Sankar wangangnade yengnaduna amuk makha tana makhongdu thangge tawbaga kaagi maidu haifet ngaladuna. Aigi thawaida dikanbiu, aibu na salmakni kanbiu. Nangbo aikoina hinghallaga aikoi amuk sisenaba thawak tawgadra. He nupi nangdi hatlasu thok hatokpa pamoi. Nangdi hayeng phawba aikoi mayamgi khawrangbasi koktri phawba lei thakigani. Lei thakpa pelaba kanda nangbo aikoina nabokki manakta thabirage. Asi haidanu mifafta singduna kariyamnana nokli. Nupi aduna matin situna chakhattaba aibu otpa naiba kaya asi pendraduna ipoksu nakhoina hatokpiba. Aduga amuk aibu otkhidori. Nakhoidi mi nate sane sa. Mane aikhoidi sane sa. Sa oibagi aikoina nangbu charibani. Mipata singduna nupi adubu amuk kupakna thajalli. Nupi masadu makhada haitharaga tai. Nupi duna amuk hairaklammi. Aina sirabasu nakhoibudi lemna kaktharoi. Masimadi hairamge mapum asimaktada lam koiba lakpa mioi khudimak aina sirabasu amata lemna tharoi. Lemna kaktharoi. Lemna kaktharoi. Adu khonjel aduna pumlin nilami. Aduga ngalami bamaidusu pumam mamkhirami. Matang sida tahanjaribo wari asigi ahum suba saruk loisinjare mamangda thokkiba thokdoksing mafam asida karigi fattaba oirakliba haibdu tabiribasingda khanghanjanaba marakta matheng matek hapsabni. Wari asi pathoksabu matamda wahai watada henjinkiba soikiba yaurabasu pumnang ngakpiyo haijabga loinana Hemchandra Soibamna amuka hanna kurumjari.